Konyang timpal luung idupné. I Wayan ba ngelah mobil semprot. Eh, sport. I Madé saget-saget ngelah montor Ninja. Iraga dija tileh amonyan ah. Pan raga ya ané pelih né. Puspa suba sabilang wai. Ada aja pusing sih. Gi, Gi, naik ke dulu. Oi, bro. Nah, engké ci lemah panganan enu. Es, ada kedet ja Yogi. Mémén kak lu. Jak pasti teko jak dua no. Nah, engké né, nah, engké né. Ao no mikir idup eh. Jak terus amonian gén. Jak sing nyajar timpal-timpal eh. Ada ngidang meli mobil, ada ngidang meli montor Ninja. Béh, tetagihan ci no. Segar gén tunas. Aduh. Tapi cang dor cara timpal-timpal itu no. Badah, ci sing betén ningeh lagu ci né. Lagu apa tuh, Tut? Lagu Lolo té, ané debes ruwet apa? Lagu ané kéné tuh, yéning sakit basang, maju malu. Ya basangé layah, ngamah malu. Yén matané kiap, pules malu. Debes ruwet iraga nyalanan idup né jani. Among kén ja ada, amon to ja kangwang. Itu perlu. Among kén ja ada, amon to ja kangwang. Dorot ruwet. Daripada gelah anak pikir ci, bisa stres ci. Ya bas stres ci, ngantos bin waes gén ci. Apa tuh, Gi? Stroke jak séda gén. Bodoh. Bodoh, bodoh. Nah, jani kéto bol kancaran cangé. Yén seduk kal makan cang, yén kiap kal pules cang. Tapi yén dot cang mablanja, sing lapis sing kén. Bah, yén kéto, Yogi takoné. Bah, adi cang. Né paling beneh, Lolo takonin. Embeh. Action. Tapi yén dot cang lapis, cang lapis. Action. Action. Lagu ané kéné tuh, yéning sakit basang. Maju malu. Yén basangé layah. Ngamah malu.